casi lo capillo. No, espera. Cuadrado y pulsa. También es verdad. Puedo optar. ¿Lo haces tú primero? Ya. ¿Tú sabes ya cuándo hay que Sí. hacerlo? Me mantengo y suelto. Deja la opción. No. Cuando tú me digas. Ya. No sé si justo era lo difícil, ¿sabes? Sí, botón. Ya vale. Hostia. Oh, No sabes cómo te la Look at pasa. all this junk. ya ves. Esto tienes, es súper largo, Es ¿sabes? muy largo. Para. Esta era la parte que queda aquí arriba. Ya, esto es perfecto, sí. Joder, incluso eso sin caer. Es verdad, aquí ya no. Ya no lo seguimos. No hay internet para bajarla. Ajá. A partir de aquí no sabemos nada. No sabemos, pero nada. Así que si nos cuesta un poco entenderlo, por favor. Uy. Casi te cae. Que sube. Enfrente, Soy tonto yo aún, Sube. ¿sabes? Ahora suelto y... No, era pino. Ah, bueno, también vale. Madre mía, ¿qué chorra estoy teniendo? Métete por tú, o sea. Hostia. No puedo. ¿Cuánta esto tiene tu mando? Mucha. Demasiada. Too much. Dale, dale. ¿Y cómo voy a ir? ¿Ahora? No pasa nada por esto aquí. ¿Pasa? De otra forma. Agáchate. Que me mire y agáchate. Somos bonitos. Mira, vamos. Muy bien. Listo. Dale. Vale. Dale, lleva. Vale. ¿Quieres bajar tú? No, mira. No. Vale. Ponte de medio. Corre, ponte de medio. Eso baja. Es como un ascensor. Vale, no. Sí, impulso. ¡No! No pasa nada, vale, está ahí. Uy, que subo. No. Vale, está ahí, creo. Porque ya está hecho. No ves que entras por aquí y entras por acá. ¿Dónde estás? Algo muy duro. Vale, no, espera. You need to get it down. No, que yo. No, te lanza algo. Time to suck up some more rubbish then. Tírate. Corre. Hostia, no llego. No.
puedo coger esto. Ahí. Vale, manténlo en la boca. Manténlo en la boca, vamos. Tío. Vamos. Toma. ¿Ah? Sí. Yo te puedo bajar ahí. Vale, hay que darle. I'm gonna pull my back. Eso lo han hecho solo. Coño, A ver si... You destroyed my digestion! And you put me away to rot in here! ¿Qué estamos comiendo, vale? Es que no hemos I comido. can still fix Yo lo you. veo, chucha. I can make you work again. No more lies! No. Oh, She's yeah. right. She's an engineer. A really good one. Bueno, Or patatas very de good. bolsa o Ha! puntos secos. Hey, vacuum. Si no te- Pizza, ya Really si... gonna believe that? Ya huh? si... Because Ya si I quieres. would not. Si quieres. Listen to him. Once I get my real body back, I can fix you. Oh, is that so? Then why did you buy the expensive Turbo X2000? Huh? Hey! What? You've replaced me with the Turbo Dreamland. X2000! ¿No? A pretentious French Por cierto, lo mismo, who ¿sabes? can't even suck properly! Tendría que cambiar la I'll show you who's unidad. the best Que se vea 1080 a 60 FPS. En el rojo me va bien y en otro no. Me va como pillado. En el funnel me va como... En el funnel me va... Si yo le doy No, bien. I have more than dust for you! Vale, pero no ahora. Yo corro. Ahora. Punto arriba. Vamos, punto arriba. No. Hey, Hazle. I wasn't ready. Corre. No ya nada, pero... No, deja de montarlo. Take your money! Sube de arriba. Cuando sube esto. Apunta. Apunta hacia arriba. Made for this! How do you like that, dustbag? Casi. Hostia. Me han matado. I've broken your No te mates. Joder. ¿Cuántas personas hay, no? ¿Sí? Dos. Dos. Y no. Yo subo ahora. ¿Sí? Dale, caña. No hay más por ahí. Sí, faltan... A la izquierda. A tu izquierda. Dale. Coño, que lanzarrocas y cabrones. ¡Ay! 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 ¡No, tío! No te mates, no te mates. Just like you should stay Otro. from my You're gonna regret coming here. ¿Le has dado ya? Falta un toque más. Si lo cuentas, son un toque más. ¿Vale? Feel my suction power. My arms. No, tú cojones. Hey, he No, stopped. no. Time to finish this. ¿Vale? Aquí lo de la izquierda ahora. The wrong way. Oh, hey! Do you think this is too much? Kind of. But he tried to kill us. Jodió una cara. Macabro eso. Pero ya ves. Esto es para mayores de 18. Ya está. Te cargo el mando.
Si no lo he hecho. Nada, que después jugamos al FIFA. Come on. Se va a We jugar have to dos find personas Rose del before she mismo. I hope Sí, she sí, knows sí. what's happened Yo to us. soy malísimo. Oh, she must know No, something. bueno. I mean, she made these Eso ya lo dolls. digo. She made these? Yeah. Why did she make them look like us? No, no. Why didn't you tell me about them? Well, why would I? She's a kid. She plays with all kinds of stuff. Yeah, do so. Well, come on, let's find her. Where are we? You should know. You use this place. I haven't been in here for ages. Plus, everything looks different. Yeah. It's like some twisted version of reality. Ya son las 8. No, tío, bugueado, solo soy yo. No tiene. ¿Esto es la casa? Sí. Son buenísimos. Está la hija en la It's Rose. cocina. Rose! Lo voy a hacer con el cobertizo. O algo así. Can't hear us. Pues está roto. Ya. How are we gonna get over there now? I can help. What? What was that? Who was it? I don't know. Over here. Look, I know the way. I'll take you there if you help me save my friends. Aquí What nos da friends? como My una two arma o algo friends. así. We used to be ¿Qué? important Aquí and nos da taken como care una of. arma. That human locked El us up in her martillo toolbox y and left. arma. You mean May's toolbox? Una hacha de Yes, clavo. yes. That heartless woman. Do you know her? Well, No, he doesn't. Anyway, I heard that heartless woman got a new job in town and doesn't have time for our hobbies anymore. Who cares about hobbies? Do you know how painful it is to die from rust? It's like burning alive, slowly. But look, Hammer, there's some rust remover spray in that tool cabinet. We can help save your friends, but only if you can get us to Rose over there. Okay, it's a deal. Pick me up. Okay? Now, go to that big door over there. Pull that nail out. We're gonna need it. Okay, here goes. whoa! Where'd it go? Just whistle. What? Really? Oh! Wow. Cool. We got a flying nail and a talking hammer. Let's go. Hey, look, that's all right. Be careful with that nail, Cody. Hay que esperarlo. Right in my eye. Okay, well, don't drop that hammer on my toe. Don't worry, I know how to handle tools. Oh, yeah, no, me hey. too. Last time you used a hammer, you smashed your own thumb. Yeah, well, okay, Se acaba de clavar solo. but I'm in charge of the nail now. Okay, okay. Just be careful. ¿Dónde? No, eso es para probarlo, lánzalo. Lánzalo. Y luego para llamar. Tengo que recuperar. Hostia. Hostia, me ha dado por culo. Ah, le tienes que dar tú. Ah, no. Sí, sí, ponte tú en el otro lado. ¿En el lado? Por ahí. Ahí. Tienes que clavarlo. No, tienes que clavarlo. Tienes que clavar ahí. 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 Ya está hecho. No voy a meter. Todavía. ¿Está hecho? Hey, maybe we can swing off that nail. Steady Ah, falta un now. momento como enganchaba. No, tú no, por aquí no puedes. Sweet moves. Like your style, man. Oh, Tengo thanks, que tengo Hammer. que tengo que pasar por aquí. Sí. Oh, no, espérate. Me muero. Hace. Ahí pasa Vale, yo quiero que
No, tú no, Victoria, tú no tienes que llevar. No puedes, vaya. A ver, no sé cómo joder, cómo es. No sé qué es esto. Ah, mira, clávame aquí un clavo. En eso amarillo. Es verdad. Qué amarillo. Ese no. Ah, mira, recoges el clavo, el de la derecha. Puedes recogerte un clavo. Ay, joder. Ah, a la derecha puedes coger ese clavo. Apunta. Se apunta. No, pues, clavo. Buscándolo a lo mejor. Vale, salta. No sé cómo. Bueno, tú clava un clavo ahí. Ahí. Vale, ahora mientras intentamos Hold on el clavo tight. ese. Apúntale y llámalo. Apunta y llámalo. No sé cómo. Bueno, ahora apúntame ahí. No, si quieres mirar algo, míralo. Ahí. Me caí. Te acabo de soltar uno. Sweet! More ammunition! I think I'm gonna be sick! Ah, vale. No. Lo tengo. Ven. No, es que tenía eso ahí. Ese círculo ahí. Ahí, está clavarlo. Ah, pero ahí abajo. Claro.